Ya munawwir qalbi nawwirni binuril iman. Allah beri terang hati aku, Allah beri cahaya iman. Terang hati lun terang, buka kandang nur imani. Hati pengeban cermen, bak meneen sinurani. Hati pengeban cermenmu, neberi bedeh apa ya Rabbi. Neberi hati lon bepenguh, neberi bedeh kalam ilahi. Neberi taufik dengan ilham, be'ilun pam hadis Nabi. Neberi mufhum hadis sahih, hadis dhaif belum tukri. Menancit lom yang perle, ba'di tipeli wahabi. Ilmu fikah neberi lon pam, beda jalan dom qaul mahalli. Kitab mahalli sabah syarah min hadfiqah Imam Nawawi. Imam Nawawi alim fiqah, lemutama dengan sufi. Salah sidra waliullah, muka syafah alim rabbani. Neberi bejut kitab tuhfah, kitab nihayah belum tukri. Dua kitabnya cukup asah dalam sejarah mazhab Syafi'i. Menancit lam Fathul Wahhab, Mughni Muhtaz Khatib Syarbini. Kitab fiqah lam yang lain, Fathul Mu'in Al-Malibari. Bejut lembut ilmu tasawuf, lun fam beruh Ihya Ghazali. Sifat hati neberi beji'o, sifat jasus dan sifat dengki. Sifat batin maksud yang siplo, neberi beji'o wahai ya Rabbi. Beterang hati lun lage sulo, Imam Tasawuf Junaid Baghdadi. Ilmu tauhid neberi lun pam, berjalan tauhid asy'ari. Be'ilun pam kalimat taibah, yang kagak surah lima turidi. Menancit lam ilmi ma'rifah, muka syafa dalam qalbi. Jalan gejak awliya Allah, lam tariqat ulama sufi. Neberi ji'ah yang bid'ah, faham syiah dan wahabi. Jamaah tabligh kode bejiput,
Kede ulaud unang grahindi. Amin ya Allah, amin ya Rahman. Benar perkenan bandum doa berkat Nabi Sayyidil Akwan. Amin ya Manan berbahagia.